صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين، وبعد. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian, jamaah subuh Masjid Al-Mukminin rahimakumullah. Alhamdulillah, selalu kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pagi hari ini kita masih bisa melaksanakan acara rutin kita sebagaimana biasa. Semoga Allah selalu mempermudah segala urusan kita dan menguatkan iman kita sampai akhir hayat hidup kita. Amin ya rabbal alamin. قال المؤلف رحمه الله تعالى، نفعنا الله بعلومه في الدنيا والآخرة، آمين. أفضلية الجماعة الكثيرة. Keafdalan sumbahyang berjamaah nang banyak. Memang kita dianjurkan, Pak, sumbahyang berjamaah itu nang paling afdal itu nang paling banyak makmumnya. Nah, itu sudah kada kawa dilawan itu. Jadi sumbahyang nang paling afdal itu adalah mencari jamaah nang paling banyak jamaahnya. Cuma nanti tidak mesti ada pengecualian-pengecualian tersendiri. Kada mutlak nang banyak itu lebih afdal. Bisa jua nang sedikit lebih afdal. Karena hukum itu kebanyakannya berbicara pada kondisi. Nah, lihat kondisinya, lihat situasinya. Memang secara gambaran umum dikatakan أفضلية الجماعة الكثيرة. Keutamaan jamaah yang banyak. Makanya kita disuruh sumbahyang itu mencari jamaahnya nang banyak. Nah, lalu kan problem, nang kaya apa langgar-langgar, kosong lah. Nah, nanti itu ada pengecualian tersendiri. الجماعة الكثيرة أفضل من الجماعة القليلة إلا في مسائل منها. Jamaah nang banyak itu lebih afdal daripada jamaah nang sedikit, kecuali ada beberapa permasalahan-permasalahan. منها, di antaranya adalah, إذا كانت الجماعة القليلة تتعطل بغيابه. Nah, apabila jamaah nang sedikit itu akan menemukan تتعطل. تتعطل itu menjadi apa istilahnya kita tuh? Nya asal kata utlah tu libur, Pak. Apa, jamaah nang sedikit ini terbengkalai dengan kadadanya sidin. Nah, itu. Misalnya di langgar tu kan, sidin nang imamnya, sidin nang ininya. Kalau sidin misalnya handak mencari jamaah nang banyak, ini pacang bisa kada basubuh di masjid ini atau di langgar ini. Maka bagi sidin adalah orang nang paling afdal sumbahyang walaupun jamaahnya sedikit. Nah, jadi kalau jamaah sedikit itu menyebabkan misalnya nanti terbengkalai, jamaah sedikit itu menyebabkan misalnya jadi terlantar, nah, maka kita, ayo ai kita sudah menuruni masjid atau musala nang sedikit jamaahnya untuk menghidupkan di sana sholat berjamaah. Mun kasanaan seberatan, misalnya di masjid mana nang paling banyak, kasanaan seberatan habis, langgar-langgar kosong, masjid-masjid kosong, nah, akhirnya bisa terbengkalai dan lain sebagainya. Maka nang sedikit itu kondisi demikian, itu lebih afdal. Kalau seandainya nang sedikit itu menyebabkan jadi, ya, tadi itu terbengkalai lah. Nah, itu. Yang kedua, إذا كان الإمام الجماعة الكثيرة فاسقا. Nang kedua, walaupun jamaahnya beribu-ribu, tapi imamnya fasik, maka nang sedikit itu lebih afdal. Nah, jadi lihat imamnya jua fasik. Tapi insya Allah jarang pang imam fasik. Imam fasik itu nang kaya apa misalnya sidin? Siang setengah hari bedumba ai, imbah bulik sidin jadi imam. Kena pulang sore besaung ayam, magrib jadi imam sidin. Nah, itu fasik tuh. Imamnya paayaman jar urang. Bedumba tengah harian di pos, tapi jadi imam sidin, sumbahyang jadi imam terus. Nah, itu imam fasiqan. Walaupun suara sidin merdu, bagus, indah, tapi sidin fasik. Nah, itu. Jadi imam fasiqan, walaupun jamaahnya banyak, kita cari imam nang walaupun kada fasik. Cuma jarang. Mun masjid sini, ya subhanallah. Minggu-minggu ini pacang batamat, ya Allah. Kan? Sudah juz amma, sudah kada karasaan lihat. Mulai alif lam mim. Nah, ini bilanya fasik imamnya, Pak ai. Kan bahari itu, nang bahari itu, Pak, jadi imam tuh pemimpin. Nah, pemimpin ini mungkin karena gawian kada bagus, jadi urang tuh kada katuju. Nah, itu, Pak. Kada katuju urang dahulu tuh. Makanya sampai zaman siapa? Ma'mun apa saya kada ingat. Sidin tuh kan memimpin sumbahyang hari raya. Nah, sidin tuh memimpinnya. Jadi sumbahyang hari raya itu diubah sidin. Bekhutbah dulu hanyar sumbahyangan. Soalnya bilanya sumbahyang bedahulu urang bulikan. Kada hakon mendengar khutbah sidin tuh nah. Sidinnya kurang bagus akhlak sidin tuh nah. Nah, itu. Nah, jadi bila imam fasik tadi lah, walaupun jamaahnya banyak, itu lebih afdal mencari yang sedikit, imamnya bagus. Dalam arti tabiatnya bagus. إذا كان الإمام الجماعة الكثيرة صاحب بدعة لا يكفر بها كرافضي أو مجسم، أو مجسم. Apabila imam jamaah nang banyak itu tapi ahli bid'ah. Oh, sidin ahli bid'ah. Nang mana kebid'ahan ini belum diampuni lagi, belum diselesaikan. كالرافضي, seperti Rafidi atau Mujassimi. Mujassim itu orang nang imannya kepada Allah, Allah itu artinya berjasad, berbentuk. Nah, itu, Pak. Yang keempat, إذا كان إمام الجماعة الكثيرة مخالفا لمذهب كحنفي. Nah, apabila imam nang banyak itu, ini menurut kitab ini, Pak lah, apabila nang banyak itu orangnya berbeda mazhab, seperti mazhab Hanafi. Nah, kita nang mazhab Syafi'i, handaklah Syafi'i jua. Cuma bolehlah sembahyang situ, boleh, sah, sah sembahyangnya. Cuma kalau dari segi afdolnya, nah, afdolnya aja, Pak. Afdolnya kita nang sama-sama mazhab afdolnya. Itu dari segi keafdalan aja. Kalau pang kena dalam baca kitab ini, baca sidin ini di Makkah ini imamnya si anu, lalu ada urang pai terlalu fanatik mazhab, sidin kada mau berjamaah di Makkah tuh, sidin sembahyang sorongan, berjamaah dengan jamaah sidin aja. Itu kada benar jua cara demikian. Pokoknya ingat perkataan Doktor Ali Jumu'ah, itu ulama besar Mesir. Ulama terkenal luar biasa itu, nah, di Mesir. Ujar sidin, pokoknya selama mazhab empat, Syafi'i, Maliki, Ahmad ibnu Hanbal, Abi Hanifah, empat mazhab ini semua ilmunya sanadnya sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini di segi empat ini. Ya, kalau alan mah di segi mazhab Syafi'i, mazhab Syafi'i. Nah, kita ini namanya Syafi'i, Syafi'i. Kalau Hanafi pang misalnya itu, nah, kalau mazhab ini kada sah. Nah, itu masalah khilafiyah ya. Seperti mazhab Hanafi kan ini niat itu maandak di luar takbir. Aku sumit pada suara. Oh, tes. Kalau kita mazhab Syafi'i, oh, Allahu Akbar dengan takbir maandak niat. Itu aja masalahnya. Nabinya kada bekunut, kita bekunut. Nah, itu aja masalahnya. Masalah khilafiyah. Lalu ada ulama yang memfatwakan lebih afdolnya itu kita kalau sembahyang itu sama mazhab. Cuma bukan berarti ulama memfatwakan kan sembahyangnya kada baik. Sah sembahyangnya. Nah, itu. Mazhab Imam Ahmad, mazhab Maliki, semuanya tidak ada perbedaan. Jangan sampai nanti Imam Ahmad membaca kitab ini, wah, kada mau kita singgah di masjid Muhammadiyah, kada mau kita bisa masjid di cabang kelas Salafi misalnya, wah, karena ini kada afdol imamnya. Daripada sembahyang terlambat kada berjamaah, apa jauh lebih afdol kita sembahyang berjamaah di masjid nang beda mazhab daripada sembahyang sorongan. Nah, di situ pang kedudukan hukum. Jadi jangan ya kena kalau kena bawa umrah, bahaji, Kada handak semua ini mazhabnya Maliki di Mekah ini. Kada umpat sidin berjamaah, sumbahyang badudi. Wah, bentuk jamaah. Sendiri itu jangan, itu kada benar jar ulun itu. Menurut ulun pang tu kada benar. Nang ngaran mazhab tu khilafiyah tu biasa. Jar Imam Nawawi, kalau sudah beda pendapat, bil musamahah, hendaklah kita toleran. Nah, toleran. Arti toleran itu apa? Kurang lebih aja gitu nah. Tapi kalau sudah akidah, lakum dinukum waliyadin. Kalau beda pendapat khilafiyah, lana a'maluna wa lakum a'malukum. Nah, itu aja. Kada masalah. Jangan sampai jua kita misalnya hidup di lingkungan umpama nih, pala umpama aja nih. Kita hidup di lingkungan orang nang mazhabnya Hanafi, sedangkan kita mazhab Syafi'i. Masjid sini Hanafi, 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 Hanafi. Sampai kita kada hakon turun ke masjid, kada hakon turun seminggu jamaah, itu salah sudah, Pak ai. Itu beda pendapat aja. Nah, mazhab Hanafi tegatuk bini kada batal, kalau kita batal. Nah, itu aja masalahnya. Kada batal tuh pang, masalahnya kalau pian lah. Ulun ingat waktu belajar itu, kuat alasan kada batal tuh, Pak ai. Bukan ulun promosi biar pian kada batal, kada. Kuat alasannya. Mazhab Syafi'i nang membatalkan tuh bizzon dalilnya. Bizzon tuh dengan hanya dugaan. Nah, itu. Kalau pian jujur secara mazhab Syafi'i, tulen 100% mazhab Syafi'i, pian kada boleh sumbahyang di masjid Cina. Karena ada masjid Nurul Huda, parak banar. Ada masjid mana lagi, Pak? Nih, di mana nih? Nang, oh, itu. Mazhab Syafi'i kan, kalau bujur-bujur mazhab Syafi'i, nak tulen 100% mazhab Syafi'i, kada boleh ta'addudul jum'ah fi qaryatin wahidatin. Kada boleh Jumat itu berbilang-bilang dalam satu kampung. Bila terjadi jua berbilang-bilang dalam satu kampung, mana nang terdahulu khutbahnya itu nang sah, nang lain kada sah. Cari nang paling handap di mana sumbahyang. Nah, ayo, pian. Nah, kada kawa jua. Itu masalah khilafiyah itu masalah pendapat gitu nah. Kalau mazhab Hanafi boleh. Apa alasannya? Ujar mazhab Hanafi, tidak ada satu dalil pun, baik dari hadis yang menyatakan bahwasanya ta'addudul jum'ah itu kada sah. Tidak ada. Nah, itu mazhab Hanafi itu nyapain. Nah, jadi nang kakaya itu kurang lebih aja. Pian mun kuat nang itu ngalih kena mintuha NU. Nah, minantu Muhammadiyah kada bataguran nang. Bahaya kawa. Mintuha bahaul, ujar minantu bid'ah. Bahaya sudah ini. Wah, ngalih banar hidup ini, Pak. Ih, harus diakurakan minantu lawan mintuha nih. Kemudian yang selanjutnya, idza kana imamul jama'atil katsirah sari'al qiraah wal ma'mum bati'an. Nah, ini nang perlu dimantapi. Imamnya hancap banar, banyak jamaahnya, imamnya cepat, ketuju urang. Sedangkan si makmum ini kada kawa hancap membaca, malum tuha, Pak ai, nang ngaran tuha ini serba kurang. Bapander kurang, kada kawa hancap lagi. Imamnya misalnya mungkin tadi pacang sumbahyang nah, waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Nah, sakit batis, bela bacaan kada tapi kawa hancap, umpat lawan imam itu bila kada bakatuntungan membaca, tuntung sumbahyang, kitanya sumbahyang bilang, "Ya Allah," kada kayapa itu. Nah, mun nang kaya ini, afdolnya kita cari masjid, cari musala nang imamnya galai. Kalau perlu ada perkumpulan orang tuha nang tarawih. Bujur, Pak ai. Nang delapan aja. Nih kelas tuha 60 ke atas kumpulakan. Nah, nih ada punya perkumpulan khusus lah. Nah, itu kita tarawihnya nang delapan aja. Kira-kira nang anum bisa umpat jua tuh, Pak, itu. Umpat manuha sidin. Karena bujur, afdolnya nang kaya itu, Pak ai. Pian di kanu kami itu ada. Loh, tapi bukan di kampung kami, Bang. Pokoknya beda kampung gitu nah. Sidin tu imam cepat banar. Ulun imam di situ berangkat baginya bajai. Sampai wahini kada pernah imam ulun di situ tarawih ni. Kada kawa jua ulun. Berangkatnya bajai. Sidin tu pakai kupokan di masjid sidin tu sumbahyang tarawih 20 rakaat tambah witir tiga lawan kultum-kultumnya, nang lain terlambat seberataan. Tu imam pilihan di situ, pilihan nang hancapnya aja. Oh, maaf ya, di situ. Ya Allah, bila sidin tu pindah ke langgar, banyak hibak langgar. Bila sidin ke masjid, hibak masjid. Digemari orang, ya baginya lakas untung. Nah, mun kita misalnya kada kawa, ulun kada menyalahkan imam, salah imamnya, ya mun imamnya tuma'ninah aja, bacanya bujur dia, sah ai. Cuma kita makmum nang kalang kabut babacaan, Pak ai. Ya julun jamaah ni ada nang tuha, ma nang tuha nang kaya membawa kendaraan jua tuh. Kai nang 70 dibawa ngebut, oh ma sidin ya Allah, sampai gigi palsu sidin gugur, Pak ai. Itu nah saking takutannya sidin, gemetaran sidin. Ya kita nang anum ni nyaman lah ya, nang anum. Ha, nang rana anum ngarannya, baik apa-apanya anum ni nyaman. Mun sudah tuha ini, kena kam cuy merasa aja sudah tuha aja. Tu kada kawa dalil lagi di sini tu. Kena nyawa di sini tahunya tuha ni. Ha. Memang baik itu pang dah tuha kita ni, tuha kena betul tuha. Nah, jadi kita nang tuha-tuha ni cari nang lambat bacaannya. Nang anum dibawa lambat, menggerunum nang anum. Han, itu pang lah. Mazhab tuha lawan mazhab anum ni memang beda pang. Idza kanatil jama'atul qalilati tusalli fi waqtil fadilah. Bila sumbahyang jamaah nang sedikit tu waktunya waktu fadilah, waktu nang utama, itu hebatan nang jamaah sedikit. Ada jamaah banyak tapi sumbahyangnya terlambat terus jamaahnya. Memang ada jua kaya urang lah. Rasanya nang kaya ini hanya komat sidin nah. Bila sidin imam tuh, maka tuntungan orang sudah berzikir, hanya komat aja. Karena jamaahnya menunggu imam. Nah, itu nah. Mun nang kaya itu, mana nang afdol? Cari ai nang tasungsung. Nah. Cuma jangan ada jua nang sungsung banar. Ada jua be masjid sungsung banar, ya Allah. Ulun ada sebuah masjid pian handak ampih ulun bebacaan di situ. Pokok saban kali datang masbuk tarus ulun nih, kada pernah kada masbuk. Padahal parak ulun rumah ulun tuh. Sumbahyang ulun di kaya di Rahayu kada masbuk. Inya cepat banar. Mungkin maghrib isya tuh, maazan langsung komat aja, Allahu Akbar. Nang kaya apa nih itu? Ada nang dikejar kah? Babacaan kada apa jua. Berilah kesempatan orang tuh biar kawa manyunat, biar kawa tahiyatul masjid. Anu itu, jangan ja terlalu hancap banar. Sampai nang parak situ kan masbukan jua. Makanya ilmu masbuk ni hafal banar ulun. Pokoknya bacaan situ pasti masbuk ulun, sarakaat masbuk kan itu. Handak baampih lah uma. Kadang-kadang itu nah, yang kejar-kejaran itu nah. Padahal parak banar rumah ulun bae. Parak banar pian, kada jauh kada. Kemudian, idza kanatil jama'atul qalilah tusalli fi ardin la syubhata fiha. Apabila jamaah nang sedikit ini sumbahyang pada tanah nang kadada syubhatnya. Nah, itu juga lebih afdal. Sumbahyang pada tanah nang kadada syubhatnya. Maksud syubhat ni adalah antara halal dan haram. Dipadahkan halal, ti haram. Dipadahkan haram, ti halal. Itu syubhat. Nah, syubhat ni perlu jua mengaji ilmu syubhat ni, Pak. Hadis Nabi itu, jar Nabi, "Al-halalu bayyinun." Halal tu jelas. Wal haramu bayyinun. Nang haram tu jelas. Kita tidak akan memakan nang haram. Yakin pang ai. Ulun yakin kaya pian-pian ni kada akan makan nang haram. Cuma nang berbahaya itu nang subhat kita kada tahu. Nah. Wa bainahuma musytabihatun. Antara halal dan haram itu namanya subhat. La ya'lamuna katsirun minan nas. Ini nang banyak manusia kada tahu. Jadi kita tuh bisa terjerumus dalam perkara haram itu karena haram itu nang berhubungan dengan syubhat. Nah, itu nang ngalih pang ai. Dipadakan halal tia haram, dipadakan haram tia halal. Itu syubhat ngarannya. Nang kaya urang tabalah, urang bahari kisah di kampung tu kan, di batang tu ada itik. Itik ni bila sidin babasuh, timbai sidin nasi dingin. Mulai itik tu halus sampai gonol, pe lamak-lamak itiknya ampat ikung. Tapi ampunnya kada maambil-ambil. Ini bisa itik hutan, sako jar sidin, ujar sidin. Maulah ada itik hutan di kampung nah itu. Nah, tangkap sidin, sembelih sidin keempatnya. Jadi urang nang pinggir kampung ni melihat jua pang jiran nih. Jar urang rasanya lain itik sidin pang, sidin kada pernah nukar itik dan kada pernah baingu itik, itu itik urang larut. Larut di sungai, tinggal di batang sidin. Karena diumpani sidin rancak, belamak, sembelih sidin. Nah, lalu biar aman nang kaya apa caranya, jiran nang di pinggir nih, maka kareh itik bae. Dibari sidin sapiring bajubung. Nah, narima kah kada kah? Jar sidin memang itik ni mun dipadakan haram. Kayapa lah jar, kada tahu jua sidin, aku kada nang menangkap, aku kada nang menyembelih, aku saraba dibari haja sidin. Ni munnya batangkapan pasti kada kena jua pang aku jar sidin. Nah, itu syubhat tu pang itu. Kita nang menerima tu nah syubhat tu. Kan? Ih, nang kaya jaga malam. Lu ingat ya kekanakan kawan jaga malam nyembelih ayam. Sakalinya ditangkap ni ayam abahnya jua. Isuk pagi kehilangan ayam sidin. Oh, sakali lain ayam sidin, ayam kuitannya nang ditangkapnya. Lalu tumbur ai bisukan kehilangan ayam. Nah, itu di kampung tu jaga malam lagi dahulu gini kekanakan. Nah, itu ayam syubhat tu ngarannya tu. Nah, itu nang ngalih. Syurutu sihhatil qudwah, syarat sahnya berikut dengan imam. Halal ma'mum ma'al imam. Pertama, alla ya'lamal ma'mum butlana salati imamihi bihadatsin aw ghairihi ka mujtahidina ikhtalafa fil qiblah aw nahwihima. Nang jelas, kita mengikut imam ni, kita mengetahui bujur bahwa si makmum mengetahui imam itu kada batal sembahyangnya, entah dengan hadas atau yang lainnya. Nah, makanya tadi, selama makmum ini kada tahu batalnya imam, sah sembahyangnya makmum. Tapi bila makmum sudah tahu batalnya imam, maka kada sah kita. Makanya jar ulun, bila imam tuh misalnya jadi imam sini, kada ingat baudu, jangan bapadah, bahinip-hinip aja. Ulangi sorangan di kamar, Allahu Akbar, jangan bapadah. Ini jujur, jadi orang jujur. Bukan kada boleh jujur, Pak. Sewaktu-waktu kita kada jujur gitu nah. Artinya kan, tak kita misalnya entah kenapa sini imam kada ingat baudu. Nah, limbah tuntung hanya ingat kada baudu. Jadi mun nang kaya itu nang kaya apa? Imam badiam-diam aja. Apa, kemudian sumbahyang diulangi, jangan bapadah lawan makmum. Bila bapadah lawan makmum, makmum tahu bahwa imam kada baudu, batal seberataan. Jadi badiam aja. Habis ini, Pak. Ini jujur, minta ampun, minta rela, minta halal, minta ridho. Lu kenapa, Mam? Tadi sumbahyang kada ingat baudu. Bahaya, macam imam nih. Lain-lain aja. Wah, badiam aja. Jangan bapadah. Itu kan kisah nang Sayyidina Umar jar ulun. Mandi wajib kada ingat subuh, kaya apa? Ngalih cari nang kaya itu. Sawat kada ingat mandi wajib nitu nah. Mun nang ada nang ini ingat banar. Nang kaya apa kada ingat, seminggu garingnya aja. Ya ingat banar sidin. Alla ya'taqidal ma'mum wujuba qada'is salati 'alal imam. Dia tidak meyakini oleh si makmum akan wajibnya mengqadha salat imam. Nah, itu. Kamuqimit tayammum. Fa iza ijtama'a nafarun wa kullu wahidin minhum yajibu alaihi al-qadha, sallu furada. Nah, jadi bilanya nang mengqadha, sumbahyang dah masing-masing aja. Cuma dikatakan وتصح قدوة متوضئ بمتيمم. Sah sumbahyang orang nang baudu ikut dengan tayamum. Sah. Kemudian وقدوة القائم بالقاعد. Boleh orang nang berdiri maumpati imamnya beduduk. Ini imam nang kada mampu. والمضطجع. وقدوة الصحيح بالسلس. Orang nang sehat maumpati bisalis. Nah, bisalis ini apa? Ini istilah sebutan baik. Bisalis ini orang nang bakamih kada tiis. Nah, itu. وقدوة الطاهرة بالمستحاضة. Bebinian nang barasih maumpati nang mustahadah. Orang nang dalam keadaan mustahadah غير متحيرة, tapi kada mutahayyir. Mutahayyir tu nang bimbang. Ini istihadah apa haid? Nah, itu. Yang ketiga, ألا يكون الإمام مأموما, bahwa jangan sampai menjadikan imam tu nang makmum. Nah, itu kada boleh. Sidin makmum, jadikan imam, makmum sama-sama makmum, nang kita ikuti adalah imam. ألا يكون الإمام أميا. Nah, ini baik. Jangan sampai nang jadi imam ini orangnya buta huruf. Kada kawa apa buta huruf jadi imam. Nabi tu pang kayapa Nabi? Nabi lain, baik. Nabi kan ummi. Ummi. Nabi itu kan ummi, orang nang tidak bisa baca tulis. Kalau Nabi ummi, nah ini nah. Nabi itu ummi ada hikmah. Biar orang-orang kaum kafir musyrikin tidak menyatakan Al-Quran itu tulisannya Rasulullah. Makanya sidin membacakan Quran itu عن ظهر القلب. Nah, عن ظهر القلب itu maksudnya apa? Sidin membaca Al-Quran itu di luar kepala sidin. Artinya kada buku, baca sidin ayat misalnya surah apa baca sidin. Jadi kan orang-orang kaum kafir musyrik itu bingung. Masa kok kada bisa baca, bisa mengeluarkan ayat-ayat yang isinya luar biasa, kandungannya luar biasa, segi bahasanya, balaghah, mantik, dan ilmu ma'aninya luar biasa. Tatanan bahasanya ini kada kawa dilawani oleh manusia. Masa kalau sidin ini orang bodoh? Masa orang bisa baca bahasa itu? Itu menunjukkan bahwasanya nang dibaca sidin itu لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Sidin bukan sidin nang bapander, bukan nafsu sidin, bukan keinginan sidin, semuanya itu keluar dari wahyu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu hikmahnya Nabi itu ummi. Sidin kada bisa baca tulis itu menunjukkan bahwa Al-Quran nang dibacakan oleh Nabi عن ظهر القلب, di luar kepala sidin itu, itu adalah wahyu dari Allah, bukan karangan sidin, bukan tulisan sidin. Makanya orang-orang karena saking kada hendak menerimanya, wah, itu sihir Muhammad itu, itu Muhammad dukun dan lain sebagainya. Itu sudah kekalahan orang, Pak. Nah, itu. Makanya Abu Jahal itu orang nang memusuhi Abu Jahal, Abu Lahab. Ini orang-orang nang memusuhi Nabi sampai habis-habisan. Ketika Abu Jahal ditanya, "يا أبا جهل، يا أبا الحكم, kira-kira Muhammad tu bujur kada?" "Bujur," jar Abu Jahal. "Kita sudah mengakui seberataan Muhammad tu kada pernah berdusta. Mulai kecil kada pernah berdusta, apalagi sudah tuha ini. Bahkan apa pian kada percaya?" Nah, ini kan. Pian membenarkan, kenapa kada percaya? Baapa mau pada anak yatim nih tuh, jar Abu Jahal. Waktu Abu Jahal tuh itu. Inya mengakui. Tapi inya padahkannya anak yatim diumpati. ألم يجدك يتيما فآوى. Bukankah Allah menemukan kamu, ya Muhammad, dalam keadaan yatim? Waktu lahir abah sidin sudah yatim, meninggal. Imbah itu umur 6 tahun mama sidin pulang meninggal, digaduh kai-kai meninggal, hanya paman nang menggaduh sampai sidin tumbuh dewasa. Nah, itu. Benar. Makanya saking mereka kada handaknya tuh, Abu Jahal ini, ini ciri Abu Jahal, Pak. Bila Muhammad, jar Abu Jahal, baca Quran, semuanya berteriak menjerit di depan Muhammad, biar kada kedengaran Qurannya itu. Soalnya bila orang mendengar, Pak, tersentuh. Orang kalau mendengar Nabi mengaji, itu bisa tersentuh, tunduk mendengarnya. Makanya bila Muhammad mengaji, ayo teriak semuanya. Suara kencang-kencang, biar kada kedengaran bacaan Nabi Muhammad. Tapi Abu Jahal sendiri rindu mendengar bacaan Nabi itu. Abu Lahab juga rindu ingin mendengar Al-Quran. Nah, itu bagiannya tuh. Cuma kada handak mengakui karena gengsi. Apa mau pada anak yatim itu? Yatim, miskin. Nah, itu kan. Abu Jahal orang sugih. Banyak harta Abu Jahal. Banyak bisi anak buah. Nah, ini jadi orangnya ini kada jujur ai. Kada paham jadi suara usai. Tapi saat itu bisa baca. Bila orang kada bisa baca, itu pasti salah baca tuh. Kamana aja bawa. Tapi nah hafal aja, hafal, hafal orang tahu huruf, lawan hafal nang kada huruf, tidak. Orang itu apa? Itu saja dengaran. Sama. Sama. Aku belajar tahu. Tahu bigi aja ngalih kan. Nah, itu. Makanya itu orang bahari hafal baca surah Ikhlas tuh karena kan sarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Orang yalidnya lam yalid. Nah. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah sadiqul amin. Ya. Alai baik minta sidin itu handak batampil, cuma kada membaca, bagus, bujur bagus. Ih, coba didengar-dengar, sakalinya Adul Amin, orang Wa'dul Amin, sidin Adul Amin. Mana aja begitunya? Mas Adul Amin, Wa'dul Amin. Nah, itu. Memang ngalih, Pak. Kada kawa. Jadi ummiyan, kada kawa disuruh membaca, kada jadi imam tuh kada kawa. Cari nang kada ummi. Walaupun sidin hafal, tapi hafalnya itu baik kada bujur masih. Walladzi yukhillu biharfin min hurufil Fatihah. Sidin ini cedera dari huruf-huruf Fatihahnya. Han. Fala yajuzu ay yakunal ummi imaman. Maka kada boleh nang ummi jadi imam. Aratta al au alsagha idza kana ma'muman mislahu wattafaqa fil harfi mubdal wa in ikhtalafa fil badal. Kalau seandainya jamaahnya ummi jua, makmumnya ummi, imamnya ummi, kada apa-apa. Misalnya ummi seberataan, ummi itu maksudnya kada bisa membaca seberataan. Ayo, siapa nang jadi imam? Batunjulan sidin. Di sini pian pernah ta'alim sedikit. Nah, ini ta'alim sedikit. Maksudnya tabanyak hafalannya tuh. Walaupun nang ngaran baik ngalih ai, nang ngaran kada bisa membaca ini, kada bujur-bujur membaca dari huruf, kita membaca dari hafalan dan dengaran, itu ngalih jua tuh, baik. Jadi, nah, kalau seandainya jamaahnya sama, ayo cari nang terbagus gitu, nah, itu boleh-boleh aja. Karena dalam Quran itu ada istilah arad. Arad itu apa? Alladzi yudghamu fi ghairi mahallil idgham. Sidin membaca bedengung, tapi bukan nang didengungakan. Nah, ini, apa misalnya nang bedengung? Bacaan tu bedengung, Pak, cuma kada bedengung. Misalnya, Pak, min rabbikum. Wah, itu pian baca itu bedengung-dengung. Fatihah, ini andu-andu pang. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Urang an'amta 'alaihim itu namanya tata alaihim itu istilah dalam fikih itu namanya at-tamtam. At-tamtam itu yukarriru huruf ta. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Tata 'alaihim. Nah, tanya dua buting. Atau misalnya, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Urang an'amta 'alaihim. Nah. Ya jua tuh. Tanyaman itu pang gasan dibaca. Nya ada orang membaca ini nyaman. Sidin terpengaruh. Itu nah nang kaya maka sidin bisa membaca, pernah dijawab orang itu. Ghairil maghdubi, menurut sidin kan bacaan tu menurut orang, menurut tajwid. Nah, seperti misalnya al-tag, al-tag tu nang kini. Alhamdulillah, alhamdulillah. Orang ha, sidin ha, sidin ha. Itu kada boleh jua. Orang alhamdulillah, alham, alham. Itu artinya segala puji. Kalau alham, al-lahmu itu daging artinya. Kada apa-apa, kada apa-apa. Kada apa-apa. Alla yaqtadiya rajulu imra'atin, boleh lalakian bancir. Misalnya, ikam ni bayar, kuliah kada hafal, aku ni nah hafal sabigi, apa? Biar bini hafal Quran. Misalnya, bini nah hafal sabigi Quran di alif lam sampai hafal, lah hafal dulu tetap laki memakai. Karena kada prosedurnya bini jadi imam kita. Kalau sana imam, kamu itu dasar suami takut tuh. Siapa imam? Bini pajak kada pajak, pian kada hafal apa. Aku Quran hafal, maulidan hafal, burdah hafal. Tetap jadi imam, tetap laki jadi imam. Ya laki biarpun qul huwallah sabigi ni kamu kada malahan tu, ujar laki nih. Oh. Hebat jua laki nih. Iya. Dabitul imam, makanya ada orang imam bahari itu, Pak. Imam itu qul baca qul huwallah terus, qul huwallah terus. Apa Rasul yang itu qul huwallah, tapi kenapa qul huwallah ya? Kenapa ya qul huwallah? Ulun senang banget qul huwallah. Karena Nabi masa senang jadi buka karena qul huwallah. Oh, masuk kamu. Ini pahala, ya, pahala dalam itu beda. Nah, itu beda tuh. Itu beda nih tuh. Ini orang banyak hafalan, cuma senang qul huwallah. Kita ini kan senang qul huwallah karena handapnya. Nah, itu kan. Kan handapnya ini baik. Lawan nyaman handap. Dabitul imam alladzi tasihhul qudwah. Nah, ini nang imam nang sah diumpati nah. Lah, qudwatur rajuli bir rajuli. Qudwatur laki-laki maumpat laki-laki. Laki-laki babinian maumpati laki-laki. Tadi nang sahnya aja nih. Kemudian bancir maumpati laki-laki, babinian maumpati bancir. Nah, boleh bancir jadi imam kalau jamaahnya babinian seberataan. Bila ada nang lalakian, ka pinggir pian bancir ai. Kada kawa bancir. Makanya kasihan bancir ni lah. Undangan kada pernah diundang orang terus. Orang bapak dan ibu sekeluarga. Nah, ini tuh. Ini bancir ni lain babanciran. Lain. Situ pina bancir aja anak 10, ulun bancir wae itu. Kada bancir ini tuh. Qudwatu imra'atin bi imra'atin, babinian maumpati babinian sah. Nang kada sah, qudwatu rajulin bi imra'ah. Lalakian maumpati babinian kada sah sumbahyangnya. Kemudian lalakian maumpati khunsa kada sah jua. Lihtimali kaunil imam imra'atan. Nah, kalau seandainya lalakian maumpati bancir, kenapa kada sah? Ada kemungkinan imamnya itu bisa jua binian, nya bancir. Nah, baca ayat pina baandu-andu. Qudwatu khunsa bi imra'atin. Nah, maumpati bancir maumpati babinian kada sah. Qudwatul khunsa bi imra'atin. Nah, jadi kada boleh jua al khunsa bancir dengan babinian. Bancir sama bancir. Nah, kada boleh sama-sama bancir. Imamnya bancir, jamaahnya bancir. Ini ngalih cari pain ini. Masjid bancir. Kalau